pinia bang ni linali tumhan APSC rengwar saya puthak si nang labangso video long nang than pachini pon ekpo lapen ST Hill satumhan stame penang andak vacancies mate apus do lasinali tum klarda kalam labangso video long si chini pon ekpo mate thek pon long ekpo tangte aprang si kardom kado kavi karbiti 2.0 YouTube channel long kelangara do ana phanstame lapen nangli tum jong si non labangso YouTube channel long kelang bom lapen nangli tum jong si subscribe kelang bolte padar depin penali tum subscribe igon lapena duhes tame belar jan theklangi hodak tame nale tum berek danan lala pulte munan pinili ajada sonle labang so YouTube channel lo upload tame nale tum mobile lo an notification nale penale tum tame berta kelong da prang ya fan lo tangte padar depin pen APSC labang so wareng war sa puthakle pathiak pen lang polonang lapen chethan polonang APSC Recruitment 2023 labang sowareng war sai puthak lang polonang lapen kado ka veda 317 do AE lapen GE vacancy upon PWRD department no lapen non klarda lam dak pathiek pen chithan polonang lapen kado ka vesta me nang lang duni go lapen la son dak tok pon bangke prangsina litum tak thek pon long ekpo Assam Public Service Commission lapen dak last date ki pipondo 21/04/2023 lapen Assam Public Service Commission hin pista me dak two employment notification hini employment notification dak release pono kado ka wepen dak 317 an assistant engineering civil lapen junior engineering civil vacancy bange paklang pon igno lapen copier department ma pulote bangke da public work road department lo mate PWRD labangso department lapen building and national highway labangso department lapen lasining hang abang phitum nalitum jogdani pelote prabjin pen jogdani nan nengson sonyalam jithan ponanang lapen lang ponanang APSC Recruitment 2023 aprengsi number 1 along assistant engineering labangso civil apus apan dagdo kado kawe pendak 244 an apostol apen category wise dak thak pon iglo category wise ki thak pon labang kelason lo ladak you are unreserved at 117 an dak people no lapen OBC atum 164 lapen SC atum 127 lapen ST plans atum 127 lapen dak ST health atum 9 an people lo lasidak ta ninghang abang phu abang phetum jogdani pulte jogdan iktame lapen scale of payment 30,000 pen chenglok dak 1,10,000 ananitum chiklo ejon long ponik polapen education qualification kenangi labangke bachelor degree lapen civil engineering from recognized university institute lapen approved by the AICTE lan ki untang abang phobang pinapo lapen number 2 along junior engineer civil nathulang ponote dakta number of post 73 do lapen lason thak sidak category wise sidak thak pon iglo lapen dak you are bang dak 0 lapen OBC ta 0 lapen SC dak 21 lapen ST plans atum dak 40 lapen ST hills atum dak 12 an do pon lo mate pipon la dak ta prabjin ben ki join duni mate ki jog duni apan si chuning ri iglo salary dak 14,000 ben 60,500 an long pon ikpol lapen dak qualification my candidate must have 3 years diploma course in civil engineering from that institution pentamela mate recognized government penipentamelas tame da 3 years ana diploma na thudunang po engineering diploma ke antang abang pinang po depen ka pre criteria dak lang po nang criteria labang ke assistant engineering afan age limit bang ke dak 21 years pen 38 years abang phu la an arta bangsi dak jogdun long ikpo la pan engineer fan bangke dak 18 pen 34 years abang phu mate abang phietum bangke apply dun long ikpo la pen son thak dak lang pon thulana ako la pen citizen bangke candidate must be citizen as a defend articles constitution of India long ke do abang phu mate abang pinangpo lapen dak residency ban the candidate must have be permanent resident of Assam. The candidate must product PRC issue for educational purpose employment exchange registration certificate voter ID lai hui dak kido abang pinang po lapen local language dak kethek poning labang ke Assamese Bengali Bodo lai hui lapen
example dak accept candidates belong to Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dimasau Autonomous Council atum hanta dak accept pon po pasi kitok pon lapen application fee bang la puhelo general mate EWS atum han mang dak 297.20 paisa dak application fee pinang po lapen SC ST OBC MOBC atum han 179.20 paisa lapen BPL lapen PWBD atum banga dak 47.20 paisa bangke pivek nang po lapen ka apply ninga proses bang la puhelo nalitum labangso article long wang redak stame nalitum linglong igi labangso linglong ber igi lapen chingpu ikpo lapen hada personal details education details nalitum fill up ignang po lapen signature photo lapen kinang social documents nalitum upload ignang po lapen application fee pinang po application fee pidat benefit nalitum submit nang po submit dat benefit labangso form nalitum free nawad igdat non kali peloten nalitum screenshot and igdata chok ikpo lapen dat bang chithan pon lonang dat dak ke cheng pon adet online bang ke 20 one labang search lapen si cheng pon lapen last date bang ke 20 April 2023 an si last date lo JE apan bang lapen last date of submission online bang ke April 21 2023 si last date lo AE tumhan bang ke lapen important links nalitum dak tek long pon ikpo lapen advertisement alu jang si 19 nili nalitum panak sen ikpo ni lapen advertisement alu lang pen nalitum jogdun ikon asipini video long manila short information nalitum panang wan pi iglo asi video lang misen tolte labang so YouTube channel nalitum subscribe kripin pen dam det trino nalitum subscribe igol lapen video to nalitum share igo karbing long east west karbing long starat stami palang ignang lapen pachithang igna lapen kecharli do o atum bangke pajogna thema dak ST Hills atum han stame dak penang an vacancies dak pipon lasi eli karbia khaitum stame palong lonang lapen apply dunang nasipina video long mala ancor lo nasipina puthat video mate kapre ka video long le chitong nang dumi thakme kadu kave karbiti 2.0 YouTube channel long kelang ala do an pastame nilihin pen kardom to change